Novogodišnje praznike i kompletan, najmo reći, ovaj mjesec, decembar, pamtim po novogodišnjoj rasvjeti, ukrasima, jelci, djeda mrazu i svemu onom što smo kao djeca voljeli najviše. I mislim da je u principu i najbitnije da čovjek ostane dijete, da vjeruje i u djeda mraza i u sve te stvari, da mu to uvijek nekako bude lijepo osjećanje kao što budi me. Samo jednom u životu plakala sam ja, kada si me ostavio i rekao da voleo me nikad nisi jer još voliš nju. Onu što te ostavila, onu što te prevarila, a ja sam ti samo uteka. Nikada više